Ass n ssebt d ass n ssuq n Iɛeẓẓugen, iḥettṛa ɣef zik-nni. Aɛraben am dagi Barbès, plus lmal, tezher ddunit d ayen kan. Akkenni llan akka di ttɛeggiḍen akter n wiyiḍ, ad sen-tesleḍ ayhuh, ttekken-d sennig n wiyiḍ. Izgaren srugmuten, akraren sbeɛbuɛen, tiɣeṭṭen smermuɣen, tiyuzaḍ sčewčiwen, d ssuq, quoi. Ah, ttuɣ iɣyal, bien sûr. Et puis ddeɛwa tettraḥ d leɣbar, iggi, leḥcic, alim, aɣebbar akked tidi. Teẓram akk tamurt amek. Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu, ih, ata yeddibarki-d, yeṭṭef-d aṭaksi clandestin, ijrured-d. Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu, argaz n lɛali, iḥrez nnif-is, yettwassen, ttqadaren-t medden. Iteddu ar ssuq a sidi, alammi hop, iwala ciṭiṭuḥ akken i tjajurt ar lqaɛa. Tajajurt d tisigert neɣ tilelli, kul tamurt amek i s-qqaren. Aytma g Leqbayel. Tajajurt ur zmiren ara msefhamen, ad s-fken kan yiwen yisem. Après tura ad k-xedmen la démagogie. Comme quoi, ta, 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 aḥay, aḥay. Gma-tneɣ Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu, a sidi, yufa tajajurt. Netta am ifellaḥen-nni n zik-nni. Yeqqar-as ayen tjemɛeḍ ad tafeḍ. Yekna. Ad tt-id-yeddem. Axaṭer yenɣa-t rrumatiz-nni amcum. Iddem-d tajajurt-nni, iruḥ ad tt-yeskur, armi iwala aḥemmac ad t-id-yettxeẓẓir. Argaz ibedd-d ɣef yimi n tewwurt n tḥanut, yesɛa tapisrit, ziɣ kullec ɣef tiṭ-is. Netta, Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu, netta akked uḥemmac ur ttemlaɛin ara. Wissen acu n tfurbit-nni, ɛni if imsewwaqen lehwama, et puis mxerwaḍen, dɣa ggasen, tessnem Leqbayel-nneɣ zeɛma. Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu, mačči qrib yenneḥcam. Amek ad t-id-iẓer weɛdaw-is ikna ar lqaɛa, teččur akk d timuzzurin, bac ad d-ijmeɛ akk wa, ciṭiṭuḥ n tjajurt. Mačči d ttbehdila. Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu ixdem-as hekk i tjajurt-nni ar ddaw ukac-poussière. Iger-itt iɛǧib userwel. Et puis isneɛmal ittqellib lḥaǧa, amzun akken i netta umi truḥ lḥaǧa. Tik, tik, tik. Ur yufi ara. Bon, ikemmel abrid ar ssuq. Yerẓ akkagi ɣef sin, iṭṭef ammas-is, rrumatiz-nni amcum. Ikcem ar ssuq, yufa teḥma ddeɛwa, tesreɣruɣ ddunit d ssuq. Wid yeznuzun, kul wa yeqqar-as d ibawen-iw i yettewwan, wid yebɣan ad aɣen uganan i d-kellxen, acḥal ṭan, d awal aneggaru, d awal aneggaru, awi-d ta, eǧǧ-iyi ta, ay Allah irebbeḥ. Ssuq d ssuq, jebda d jebda. Annar-agi yettwarwat, ma d yelli-k wi bɣun yaɣ-itt. Mim timɣarin znuzunt tiyuzaḍ. Et alors? Arami d taqrib d 12. Ibda ineqqes lɣaci. Agad i d-ittasen mebɛid, d-rebzen ar restaurant ad ččen. Restaurant n Si Waɛli ɣef 12 ur tettafeḍ ara abrid. Berra ur tettafeḍ ara abrid deg iberwiḍen, wa iɛebba arami d taqacuct, wa icudd si leẓwi, ad twehmeḍ amek ileḥḥu. Restaurant n Si Waɛli ur tettafeḍ ara abrid. Mi mačči am zik. Zik tetten couscous, bœuf a sidi, poulet frites, tetten lubya, lekbab, rriḥa-nni n tkuzint kan berka. Wanag tura ad sen-id-ifk snat, ciṭiṭiḥ tqeṭṭiṭ akkagi d tamecṭiḥt i tḍebjit, ad sen-id-yernu snat baṭaṭayin ad ttɛumunt dinna, yerna leɣla fiḥel ma nniɣ-ak. N'empêche, ça marche. Ih, Si Waɛli yeqqel d amilyardir, yerna tura s-yeqqar s ddunit délicace. Bac ad teẓreḍ. Lɣaci, ta, ta, ta. Mačči ar lmakla i d-ttasen, ttasen-d ar ta, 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 ta. Ciṭuḥ akka ur ttakin ara. Allo, allo. D ṭumubil n la commune i d-iɛeddan, ttberriḥen di lɣaci. Lɣaci dɣa kkren akk, akken i tteffẓen. Acu yellan akka? Allo, allo, nettberriḥ i lɣaci yellan ass-agi i ssuq Iɛeẓẓugen. Allo, allo, iruḥ-as upurṭfi i Si Meẓyan Beldaddi ass-agi leǧwahi n 9 neɣ 10. Apurṭfi deg-s lekwaɣeḍ akked 400000. Ihuh. Win i t-yufan ma yehda-t Rebbi, ad t-id-yawi ar la mairie. Win ara t-id-irren, ad yawi 5000 n tajalt. Démarrer. Ruḥen ad bren anda nniḍen. Allo, allo. Yiwen yenna-yas, wellah a lukan nekkini i t-yufan, ma iɛawed ad t-iẓer. Wayeḍ yenna-yas, i lukan i keččini umi iruḥ, ah. Heddren akk, wa yeqqar-as, wa as-t-id-rren, wa yeqqar-as, wa as-t-id-rren. Et puis bon, ččan, kumandan leqhawi, armi ur ttakin ara, ata ubrigadi de gendarmerie ibedd-d ɣef tewwurt. Lɣaci mi t-walan ssusmen irkul. Acu-t akka diɣen? Abrigadi-nni yenna-yasen, Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu, est-ce que dagi i yella? Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu, din i yella. Idduri kra akken n teɣmert deg yiwen uxenduq akken, ikker-d, yenna-yas, présent. Yenna-yas ubrigadi-nni, a Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu, ma yehda-k Rebbi ad tedduḍ yid-i ɣer lammari, iḥwaǧ-ik lmir. Yeɛni s lehda ya Rebbi, tu vois. Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu ikker. Ciṭuḥ ur yebni ara, ciṭuḥ d lxuf, yefreɣ lqaɛa n tfenǧalt-nni-ines n lqahwa s tirgigit, ixelleṣ s lḥir, yenna-yas, présent, présent. Itbeɛ abrigadi. Yufa lmir Si Mula yettraǧu-t. Yettraǧu-t i lbiru-ines. Si Mula yetteqqen toujours tibbiṛit. Yenna-yas, ur s-yenni ara même pas qqim. Yenna-yas, a Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu, ih, Illel n Umalu, Ccix Useḥnun, ad ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-ines. Yenna-yas, a Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu, d keččini i yufan ṣṣbeḥ-agi apurṭfi-nni n Si Meẓyan Beldadi. Ccix Aḥecraruf n Yillel n Umalu amzun tewteḍ s lmus. Yugad. Acu-t ugejdur-agi? Yenna-yas, nekkini ufiɣ apurṭfi? Yenna-yas Si Mula, anɛam ih, keččini. Yenna-yas, uḥeqq Ccix Useḥnun, ma ɛelmeɣ akk nekkini. Yenna-yas lmir, yuker ḥedṛeɣ, iggul umneɣ. Walan-k-id. Yenna-yas, walan-iyi-d medden. Anwa wagi i yi-d-iwalan nekkini? Yenna-yas lmir, Aḥemmac, win ay yesɛan tapisrit, iwala-k-id, ih. Dɣa Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu yefhem. Yemmekti-d yefhem. Yeqqel d azeggaɣ yerfa. Yenna-yas, ah, amek iwala-yi-d usalupri afuḥan, iwala-yi-d ma d tajajurt-agi, attah a Si Mula, attah. Iwet ar lǧib, ijbed-d tajajurt. Yenna-yas, attah tjajurt, ufiɣ-tt i lqaɛa, jemɛeɣ-tt-id a Si Mula. Si Mula ur yumin ara, yetthuzzu kan aqerruy-is. Yenna-yas, tura, Aḥemmac, argaz n lɛali am netta, ur yessin ara acu i d apurṭfi, netta yenna-d d apurṭfi. Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu, yenna-yas, aḥeqq Ccix Useḥnun, aḥeqq Rebbi lɛalamin, a yi-yekkes Rebbi tura kan tout de suite, ar siwa tajajurt-agi ufiɣ-tt-id di lqaɛa, jemɛeɣ-tt-id. Ha-tt-an tjajurt-agi, tajajurt-agi a Si Mula, ha-tt-an. Yenna-yas Si Mula, mi tt-id-jemɛeɣ, teqqleḍ ar dinna, tesferfuceḍ deg umkan-nni, on sait jamais ma yella wacu i d-iɣlin seg-s. Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu yugad. Ipi acu-t Rebbi-agi tura? Yenna-yas, uu ya baba annect n lekdeb. Uu ya baba annect n lekdeb. Akkagi i sewsaxen medden irgazen i ten-yifen, akkagi. Yettgalla, yettgalla, awah. Lmir iceggeɛ ar Uḥemmac, yenna-yas, tura ad k-id-iqabel. Aḥemmac yeṭṭef deg wawal-is, mqabalen, winna yettgalla, winna yettgalla. Armi qqlen ar netta rregmat, qrib ikker ubunyi. Yenna-yasen Ccix Aḥecraruf, bon, fuyit-iyi. Fuyent, ulac acu i yufan. À la fin, yenna-yas lmir i Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu, yeɛweq anwa ara yamen. Yenna-yas, bon, tura keččini ruḥ ad isahel Rebbi, mi ad s-ketbeɣ i le procureur, et puis ad nẓer acu ara d-yini. Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu, mi d-yeffeɣ i la mairie, lexbar ziɣ yelḥa. Zzin-as-id lɣaci steqsayen-t, ah, amek akka? Ayhuh! Netta iḥekku-yasen-d taqsiṭ-nni n tjajurt. Lɣaci qqaren-as, yufa tajajurt, wellah ar d netta i t-yufan ihi. Ur t-uminen ara. Ccix Aḥecraruf deg Yillel n Umalu iteddu. Ipi win yufa ad s-yeḥku, wa yessen-it, wa ur t-yessin ara maḍi. Yettgalla-yasen, iqqar-asen, ha-ten-a d lǧuban-iw. Widak-nni qqaren-as, ah ya yuccen. Netta, tina, alammi terkeb-it tawla. Iqerḥ-it lḥal, imi lɣaci ugin ad t-amnen. Amek ara yexdem tura? Yettɛawad-d kan i teqsiṭ-nni n tjajurt. Tameddit, bon, ilaq ad inejmeɛ ar taddart. Wwin-d ṣṣḥab n taddart-is, kra kan deg ubrid, netta iẓẓad yeggar awren. Mi wwḍen ar taddart, kif kif, ixdem-d akk le tour n taddart axxam axxam. Iteddu iḥekku-yasen. Ayaw tura, acu i d-gren fell-as? Ay taddart-is kif kif, ulac win i t-yumnen. Deg yiḍ-nni dɣa yehlek. Kra yekka yiḍ ur yeṭṭis ara. Azekka-nni, azekka-nni leǧwahi n 12, Ɛli n Dulu, afellaḥ-nni n jeddi Yebrahim, yerra-yas apurṭfi-ines i Si Meẓyan Beldadi, frank ur t-yekkis ara. Yenna-yas yufa-t, yenna-yasen comme quoi yufa-t deg ubrid, et puis comme ur yessin ara ad iɣer, yewwi-t ar wexxam. Yefka-yas-t i jeddi Yebrahim, jeddi Yebrahim, bon, imla-yas wi t-ilan upurṭfi, et puis netta yerra-t i bab-is. Lexbar yewweḍ akk lɣaci. Ccix Aḥecraruf deg Illul n Umalu mi yesla, din din yekker. Yeqqar-asen i lɣaci, a twalam tura, tesmarem-d agejdur fell-i, ad d-yesmar Rebbi agejdur fell-awen. Atan mačči d nekkini i t-yufan, ah. Yeqqar-asen, acu i yi-nɣan nekkini? Mačči, acu i yi-nɣan, zik gren-d fell-i lekdeb akken ad yi-cemten ar medden. Kra yekka wass yettɛawad di teqsiṭ. Deg ubrid mi ara ileḥḥu, i lqahwa mi ara ttbeyyiren, i lǧameɛ anda ttẓallan, même win ur yessin ara ta, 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 i yellan, i yellan. Tura ça va. Mais pourtant, amek akkenni? Ça va pas. Lɣaci amzun akken gguman toujours ad t-amnen. Ijebba-yas Rebbi heddren medden deffir-s.